Kencang. Ndak kencang malah set teh. Oh, ndak lah. Compact car. Itu truk, oh, ayo truk. Hah? Jatuh ke bawah, serendok, apa? Ah, kau sambuik kan? Bawa bunda. Sambuik. Bawa bunda. Bawa bunda. Angek deh, bayang tidak. Satu sebuah mah. Galeh, galeh yang merah-merah putiah tu. Ada situ aja, ada galeh situ juga galeh. Nampak ke tangan situ tadi? Ada galeh yang tu. Tangan nampak tu. SS siapa? Cika. Nampak lah. Eh, Simon. Simon tadi. Tu, apa banyak nampak? Sampai lo. Di kita sampai kayak ya, Mak, lu, kau? Hah? Ada? Kayaknya ndak boyo, nyo diganti yo. Iya. Ndak, ni di apo, di sore ko. Urang ndak rumah dah. Yang nggak enak lah, ngapain itu nggak ada, nggak ada. Siapa ni, Kiki? Ya, oke. Oh, anu, kapal lu. Lumayan tu, eh. Mungkin tu sih, ya. Coba ke kapal sampai mau utang. Ndak ke rumah, eh. Tak suruh je keluar. Baik lah. Ya, susah, ya. Kan bini ya, bini dah. Eh, bini kan acaranya belum ini. Alah, selesai acara. Lah, sama. Siko, siko kan resepsi tu lah. Yalah, sah tu je. Sah sih sah, tapi ngapain? Cara urang buatnyo bileh, cara Jakarta. Jangan bawain di kampung, jangan bawa cara Jakarta, kampung-kampung. Ah, iya. Enggak lah, ntar kalau udah sudah acara angkin baru angkin. Mangana angkin, kumaha urusan angkin? Ah, cagun udah. Enggak ke rumah urusan naik loh. Eh, tinggal urusan naik tu memang lah. Jangan mapak, eh. Ini urusan naik tu, mapak itu. Rumah sanak ayah, eh. Iyo payah di kampuang. Lah jadi bini ada di sobok payah. Kan sa sobok, eh, tu soalnya kan di kampuang beda-beda, apo tu, kok, curang, dulu apo dah, tu wingkin. Oh, iyo, lain lo curang. Yang dipingit tu kan laki apo ni? Laki siap nikah. Selagi lah di mana sinyal. Siko lah ado sinyal mana? Taputai lain pas mua. Kok lamo YouTube lambek. YouTube dah buka ni. Muntahan paus, harga 7 miliar. Sadang video ko, nelpon urang cilako nah. Sekolah. Bila miss call tu lain dak lamo? Ah, banti mah. Banti ya? Iya. Aku ama ke cilako. Ndak, kalau urang lain, eh. Oh. Pertama amak baru dah nelpon mah. Lah tibo di bawah, eh. Iyo. Itu lah tibo di bawah, Mak. Pas sadang-sadang lasuh, eh. Nah, kalau baca lah, nelpon matian. Oh, matian dia je. Urang sadang nonton. Apo ni? Pas sadang live, apo ni? Apo ni? Cik Istiqomah. Nah, ado namo-namo kampuang lai. Masjid Lakuak, kayak masjid apo. Masjid Surau Koboi, ganti lo Masjid Raya Pemanih, eh, Masjid Raya. Surau Pemanih. Surau Penti ya, masjid ni. Bukan paus ni. Dak buliah, Pak. Pak, dak buliah. Apanya? Namo-namo apo tu? Namo kampuang dah, eh? Tu, pokoknyo tu ganti lah. Pengen Indonesia Raya tu deh. Indonesia Raya. Dia tanamo kan. Kalau dulu kan sembarang namo ado, eh. Dumpun Jariang, Suo Jariang. Suo Manggih. Ado. Putri Bakery. Anak Bakri ya ko? Oh, ndak, Putri Mark. Anak Bakri. Anak Simar ya.